Hehehe, lihat teman-teman, di hadapan kakak udah ada mainan berlumpur teman-teman. Wadidaw, wadidaw, wow, lihat teman-teman. Ini mainan berlumpur teman-teman. Wah, warna apa ya teman-teman? Wow, berwarna kuning teman-teman. Kita masukkan ke keranjang ya teman-teman. Keranjangnya sudah ada di samping kakak teman-teman. Kita ambil semuanya ya teman-teman. Kita ambil semuanya ya teman-teman. Wah, kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Berlumpur sekali teman-teman. Wow, kotor-kotor ya teman-teman. Wow, wow, ini besar sekali teman-teman. Wah, kita ambil semuanya, lalu kita bersihkan ya teman-teman. Wow, kotor-kotor teman-teman. Wadidaw. Wow. Wow, mainannya sudah kita ambil semua teman-teman. Kita cari airnya dulu teman-teman. Let's go. Wah, lihat teman-teman, airnya sudah ada di hadapan kakak teman-teman. Wow, bersih sekali ya teman-teman. Kita bersihkan sama-sama ya teman-teman mainannya. Wow, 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 lihat teman-teman, ini mainan apa teman-teman? Wow, ini kepiting teman-teman. Supak tipak tipu ala sipak nanduk nanduk, sipak tipak tipu ala sipak nanduk. Wadidaw, wadidaw, wow, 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 kepiting. Kita ke mainan selanjutnya ya teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa teman-teman? Kita bersihkan sama-sama ya teman-teman. Wadidaw, ini walrus teman-teman. Wow, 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 walrus, walrus, wow. Wow, kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Masih banyak ini teman-teman mainannya. Wow, kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Wadidaw, ini seekor sapi teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wow, lihat teman-teman, ini hewan ternak ya teman-teman. Kita bersihkan selanjutnya. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Wow, ini seekor anjing teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wow, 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 anjing. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Kira-kira ini mainan apa teman-teman? Wow, ini seekor domba. Wadidaw, wow, tanduknya besar sekali ya teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Masih banyak nih mainannya teman-teman. Kira-kira ini hewan apa ya teman-teman? Wow, ini seekor beruang kutub teman. Wadidaw, wow, sekarang sudah bersih. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Wow, ini ada dua mainan teman-teman. Wow, yang satu sedang berenang. Wadidaw, ini seekor lobster. Wow, wow, itu yang sedang berenang apa ya teman-teman? Wow, ini seekor harimau teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wow, kita ke menu selanjutnya teman-teman. Masih ada banyak teman-teman. Kira-kira ini hewan apa ya teman-teman? Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ini badak bercula satu teman-teman. Wow, wow, kakak tadi menjatuhkan satu mainan teman-teman. Mana ya? Oh, ini teman-teman. Ini ikan pari teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wow, sudah bersih ya teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Kita bersihkan yang besar ya teman-teman. Wow, ini seekor beruang kutub lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wow, badannya besar sekali ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman.
Masih ada banyak. Kita bersihkan sama-sama. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ini seekor macan tutul. Wow, wow, sudah bersih sekarang teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya. Kira-kira ini hewan apa ya teman-teman? Wow, ini seekor Brachiosaurus teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Wow, lehernya panjang sekali ya teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Wow, ini seekor lumba-lumba. Wadidaw, wadidaw. Bagus sekali ya teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Wow, ini seekor singa teman-teman. Singa ya teman-teman. Iya, raja hutan teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Masih ada 4 lagi teman-teman. Ini hewan apa ya teman-teman? Wow, kakak jadi penasaran dengan hewan ini ya teman-teman. Wadidaw, ini seekor anjing lagi teman-teman. Wow, namun kali ini bentuknya berbeda ya teman-teman. Yang ini rada besar ya teman-teman. Wow, sudah bersih teman-teman. Kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Wah, hewan apa ini ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Ini ikan hiu martil teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di badannya ada bintik-bintik warna hitam ya teman-teman. Wow, kita ke mainan selanjutnya teman-teman. Wow, ini apa ya teman-teman? Kira-kira ini hewan apa teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Ini bintang laut. Wadidaw, wow. Bagus sekali ya teman-teman. Wow, sudah bersih. Kita ke mainan selanjutnya. Wah, tersisa 1 lagi nih teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Ini seekor gurita. Wow, bagus sekali ya teman-teman. Wow, mainnya sudah bersih semua teman-teman. Kita lanjutkan besok ya teman-teman. Jangan lupa jaga kesehatan ya teman-teman. Sekarang lagi musim hujan ya teman-teman. See you next time to video teman-teman. Dadah.